Ang simoy ng hangin, ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit pa nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal nang walang kapalit. Ako si Michael Rojas ng Radyo Pilipinas. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Nga mamarati hiton aton programa, Eastern Samar Service Time. Maupay po nga kulop ha iyo ngatanan. Iton urog na ilabi iton aton mga igkasi, mga katropa, mga reservist hiton bug-os nga Pilipinas ngan hiton naabot pa hini nga aton station, DYES. Hi ako po, it aton po programa in mababatian kada Domingo nga adlaw, alas 4 ngada hiton ka alas 5. Ha ngaran hiton aton unit, it Second Community Defense Center, it Regional Community Defense Group, Ready Reserve Infantry Battalion, nga pinangungunahan hiton amon group commander, hi Colonel Castor O. Bahin. Hi ako po hi Gina Caspi Balmes, hiton Headquarters Company First Sergeant. May-ada ko didi mga kaupod, mga gwapito nga kaupod. Maupay nga kulop ha aton ngatanan. Balik naman programa naton han Reservist Time, alas 4 ngada han alas 5. Ako hi Sergeant Bardahi. Masiring maupay nga kulop ha akon mga katropa, ha aton ngatanan. Ngan maupay nga kulop ha iyo ngatanan, hi ako naman hi Sergeant Carola, and usa nga maestro ha Eastern Samar, EVMS, Eastern Visayas International Montessori School, na usa gihapon nga reservist. Good afternoon. Okay, ano, kahuman pala han aton na bloodletting, blood donation activity nga ginbuhat dida ha comprehensive, ano, yana nga adlaw, December 14. Yes, ma'am, December 14. Okay, salamat han aton mga kuan, health, taga-health nga pinangungunahan han ESPH, Provincial Health Office, tapos naman an aton na kuan, Red Cross. Yes, ma'am. Nga nakadto, ano, nag-assist ngan iba pa nga nakadto an aton mga ROTC, mga katropa, mga reservist, mga personnels, nakadto hira ngan han taga Engineering Battalion. Oh, upay. Okay. An aton, ma'am, kakulop ha kuan, ha pag-closing program han Alpha Company, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Karuyag ko lang ngay-an magpasalamat, ano, han kanina han aton programa, han aton activity didto ha Comprehensive National High School. So, nagkamay-ada kita hin blood donation activity. Karuyag ko lang magpasalamat han aton mga, ano in, hiya hin usa nga officer in charge, PRC Eastern Samar Chapter, hi Sir Noli O. Casigas, han Red Cross. Dako nga salamat, sir, han iyo cooperation han amon activity. Also, we would like to thank the Eastern Samar Provincial Hospital, Provincial Health Office, hi Ma'am Eunice E. Afable, Medical Technologist 2 of ESPH. Salamat gihapon, ma'am, han imo pagbulig han amon activity. Also, we would like to thank DOH nurse representative from City Health Office, Ma'am Maria Olivia D. Abunda. Salamat po, ma'am. Oo, ini an kasumpay han, di ba an iyo han una nga Domingo, an about han Community Health Initiative, oo, by reservist programs, an bloodletting, tapos an mga drive sanitation and health education conducted by our organization ng mga reservist. Asya na ini an kadugangan, continuation, ano? Continuation ta. Oo. Okay. Kay siring pa, aton liwat pinangangalagaan, siyempre, iton aton health. Kay usa ini nga aton liwat, aada hiton aton na programs, an pakabulig han aton katawhan in terms hiton ira health. Han December 11, asya an aton Christmas party. Ayun, ginbuhat ta ini, ano, enjoy kita ngatanan. Ginbuhat ta ini dida ha aton headquarters, CDC, Community Defense Center, nahihimutang dida ha Alang-alang, Borongan City, Eastern Samar. An December 7, nagkamay-ada kita hin kuan, third group Commander's Cup. An aton ini pan-shot, didto ini ginabuhat ha Camp Dons, Ormoc. Ha Ormoc. Hi kita adto an aton unit an nag-champion hadto nga pan-shot. O, asya ini nga waray kita hadto nga Domingo kay usa kita hadto nga nagbulig or nag-participate hadto nga aton na activity didto nga ginbuhat ha Ormoc. So, ma'am, congrats, ma'am. Oo, congratulations. Congratulations ha mga ha aton nga tanan, ano, an nakadto nga nagpartisipar. Hi kita an champion han pan-shot, han pan-shot category. Ngadi naman han aton han closing ceremony, an kakulop. An kakulop ini December 13. An kakulop ini nga adlaw nga ginbuhat didto ha kuan, ha lalawigan, ha Eastern sa, ha kuan, ha, an aton didto ha lalawigan, ha Engineering. Ha 502, ma'am. Headquarters 502, 502nd Combat Engineer Battalion, Corps Engineering Regiment, Philippine Army, Barangay Lalawigan, Eastern Samar. Ginbuhat adto nga aton closing ceremony nga an aton nagin commanding officer, an aton didto guest, hi Lieutenant Colonel Risa May Isan Agustin. Asya didto an aton guest speaker. Ginpartisiparan adto han 120 or more nga mga participants. An aton mga reservist nga nanggraduar han an closing ceremony han kanan integration, ano, han kanan Alpha Company. Nakadto kita, di ba? Kita ngatanan nakadto kita hadto. Yes, ma'am. Okay. Oo. Damo an igintutdo ha aton didto, ano, an, basta, damo. An kuan, an kanan HADR, an kanan mga rifles. Oh, yes, ma'am. An aton, tapos an aton kanan map reading. Asya didto an aton kuan ha aton, tapos naman gintutdo, katima naman an mga function han bawat opisina, aton liwat, oo, iginkuan han aton mga participants nga nakadto an mga, siyempre, an kadak-an hadto nga mga participant, an bag-o pa la nga nanggraduar han BCMT. Sanglit kinahanglan nga ira liwat mahibaroan kon ano an ginbubuhat han sugad han S1, ngada han ka S7. Di ba? Kay kinahanglan aram ta kon hain kita, siring ko pa, kakadto, kon oras hin may-ada, hi kita na it aada na-augment. Asyo. Oo. Kinahanglan maaram kita kon ano it aton pagbubuhaton. So, adton mga katropa naton nga upod ngadto kakulop, kon ano mga gintutdo nira, sir, maaram na kamo kon ano an mga trabaho, an mga functions, an mga, an S1, an S3, ngada han ka S7. So, ganun pala it ira trabaho. Ka-rigid, ano? Oo. So, kita, malay natin mga sunod nga panahon, kita naman iton ma-duty iton ngada. Oo, kay in terms iton augmentation, dapat talaga maaram kita kon ano it at pagbubuhaton. Asya iton nga, dida pala hiton aton mga pag-i-incorporate or an aton pagkadto. Kinahanglan, asya it nga gintututdo ha aton kon ano it ira ginbubuhat. Sugad hiton in terms hiton mga, dida sugad han dida han S7 nga nakada han CMO. Damo iton an ira mga naka-line up nga mga kuan, mga trabahoon. An ira mga nakatuka ha ira nga mga kuan, mga ira mga task, mga tasking. So, kon may-ada ta man katuyoan ngadto, maaram na kita kon ngain kita madaop, ngain kita mapakadto. So, gintutdo naman nira tanan. Integration adto ha Engineering Brigade, ha 52nd Engineering Battalion. Yes, ma'am. Karuyag ko la ngay-an magpasalamat, ano, didto ha naton, ano, in training, an naton nahibaroan, an first aid, ano, ngan an M16 rifle, an ngahin an usa, an ikatulo, an mapping. Mapping, oo. Karuyag ko la magpasalamat kan Lieutenant Colonel Rizami A. San Agustin, Corps Engineer, General Staff Corps, Philippine Army Commanding Officer, 502 CAB, no? Ngan kan Sir, ano yan, kan Sir, it aton bag-o nga direktor, hi Colonel Luzilito Q. Bitinol, General Staff Corps, Infantry, Philippine Army. Aktibo ini nga aton nga bag-o nga direktor, ano, hi Colonel Lucilito Bitinol. Salamat, sir. Sobra gud hin kagi-aktibo kay una pa la ngani nga pagsulod, ginadamo na an aton mga aktibidades, ano. Sobra hin ka-eager gud iton iya pagkuan ha aton. Ini nga tinatagan gud kita hin sinisiring nga dedication hiton aton mga iginagaguide kita kon tipakain kita, mag-aano kita, ano it mga activities. Asya ini it ungod nga, kumbaga, may-ada passion talaga niya iton pagserbisyo hiton sugad ha aton pag-guide. May-ada gud sinisiring nga dedikasyon hiton trabaho. Ini nga Salamat gihap. Adton nung pagka-receive han uniform. So, usa na ako. Damo, damo nga salamat, sir. Oh, maglipayon siya, adi nga maglipayon. Oo, kay nagpaka-receive balitaw. An gintagan hin one set of uniforms. May-ada ta dada man na bag-o nga uniporme. Ini nga, siyempre, pag nakukuan it aton uniform, may-ada ta na bag-o nga pagliliwanan. Salamat, sir, nga tinagan kami hin bag-o nga uniform. Ini nga damo an nalipay han aton mga katropa. Urog na ilabi an waray pa paka-receive, ano, Dako an ira pagpapasalamat, nakita ako han ira pag-uli, maghiyom-hiyom. Oo, adton kuan, ma'am, adton may-ada nga nagbinalik-balik ngada nga paka-receive niya uniform, baga nalipay gud. Na-high morale hiya. Oo, kay makakapagsul-ot na liwat hiya hin sugad hini nga aton uniform an Pilar Path. Oo, kay han una, BDA man it an ira na-receive, an durungan han una. An camouflage. Oo, so, yana, Pilar Path na. So, mga sir, ma'am, damo-damo nga salamat han iyo kooperasyon, maupay, maupay an kulop ha iyo ngatanan. Salamat han iyo initiative, mga sir, nga magkamay-ada ngahaw kami hin bag-o nga uniforms. It aada nga aton mga kuan, mga personnel, mga regular, nga asya gud it naniniguro. Hin may-ada kita iginare-request nga sugad hini, asya hini iton programa hiton aton, it aton mga needs hiton aton mga katropa, diretso nira inaaksyonan. Ngan reminders ngay-an, ano, han aton mga katropa nga an ira mga PDS, an ira mga documents, an waray pa paka, an personal documents, ha, kinahanglan may-ada kita personal file dida ha CDC, kay asya iton it basihan hiton aton na pagin-aktibo. Kay kun waray hiton nimo dida, waray nimo basis. O kay waray man dida nimo file. Kinahanglan ngan masayon iton pagre-recommend hin may-ada na nim dida file. Kay makikita an imo mga educational attainment, an imo mga trainings. Makikita nira an imo mga gin-eskwelahan, mga schooling. Usa ini hiya nga, damo ini nga makakadugang nga points hiton imo pagpa-promote, promotion. Asya, aton mga kuan, an mga giha na gihapon ha service, iyo an kaulangan aton iyo mga documents, kay bangin maiha na kamo dida nga na-present ngada para an iyo promotion, mga madagmit. Kay di ba kakulop na topic ato ni sir na Sir Bintain. Makuan nga ngani hira yana, maswerte na ngani kay 1 year, pwede na ma-promote, ma-promote. Oo, di sugad naton nga. An aton tag 3 years, 3 years. Maiha, oo. Kay may mga trainings pa. Kita ngani, pira na kita, uy, ako, siguro, more or less 10 years na ka-sergeant, promotable na talaga, kinahanglan, oo. Ini nga balitaw, ini nga kinahanglan talaga mag-accomplish han mga documents nga kinahanglan. Kay kada tuig man talaga, may-ada man kita, kumbaga, gin-a-update man. Oo, ngan may-ada ngay-an kita reminders la hiton aton mga katropa, ano, nga nakakabati hini nga aton programa. Ini nga an aton na pag-iristoryahan nga may-ada kita every month, kuan, mustering. Mustering. Oo, kinahanglan kamo pirmi mag-aaktibar hiton aton mga aktibidad, kay kun diri, diri kamo hingangada hiton Ready Reserve Infantry Battalion, kundi adto kamo hit Standby Reserve. Ini nga, asya ini iton basihan. Kinahanglan iton kada pagre-report nimo, kada kita may-ada aktibidad nga ginbubuhat didto naton na unit, kinahanglan may-ada kamo attendance. Okay. Okay. Mga ano iton, ma'am, pakiana iton mustering, ano, first week, last week iton bulan? An aton pala na pag-iristoryahan, kaupod an aton bag-o nga direktor nga an iya pagpakiana nga ano iton iyo karuyag, iton aton mustering, ini nga nag-suggest ako hadto para maaktibar kita nga every month. Every month. Oo. Dapat may-ada kita mustering every month para siyempre makuan ta an aton na, kumbaga, camaraderie ngan siyempre ma-active liwat. Ay, diri ngani kasi agsob iton kuan, iton aton mga activities. Ini nga, kumbaga, diri na kita, kumbaga, nakuan kita hin, diri na kita sugahin makuan na pag Nakaka-relax, nakaka-relax na. Kinahanglan iton nga dire-diretso, kumbaga, may-ada talaga sinisiring nga follow-up, consistent ba? Consistency hiton aton na mga programa. Kuan ta, ma'am, mga, ano, last week hiton bulan? Oo, mas maupay kunta kun every last week o iton aton mustering. Last week, Saturday. Oo, kay maaram man kita na nanarabaho man kita ngatanan, ano. Haros kita may-ada, oo. Mga, Adi, sir. Oh. Mga trabaho, kay siyempre, kadak-an man kita mga pamilyado. Ito naman mga kabataan nga karuyag liwat mag-pursue, ano, han aton na o karuyag nira hingadi ha regular force, mas maupay kun may-ada kamo pagkuan niyo dida hiton pagpa-enroll, kay ano na yana, kuan na kita yana, di ba? Iton iba, nag-second semester na, di ba? Sergeant Carola? Magse-second semester yana nga ano in, siguro mga January iton hiya. Kuha kamo iton adi ha schools and universities, pagkuha kamo hin ROTC. Kamas maupay kon may-ada kamo ROTC. Kay diri na kamo mag-BBCMT, asya na init pre-entry, kon naeskwela ka. Kahuman nimo pakagraduar han basic nga ROTC, automatically, automatic na reserve. Ada ka na, enlisted personnel ka na hiton reservist. An mga civilian volunteers, mga, anyway, different walks of life, teachers, mayors, ngatanan nga mga kuan nga karuyag naman mag-volunteer, pwede mag-training kamo han BCMT. An aton BCMT, may-ada duduha nga category, an na-training han regular, an mga civilian nga waray, sugad hiton, waray nira mga kabilinggan, iba naman an nakadi han mga government nga nananarabaho. Kay adi hiton hira han supernumeraries. Oo, iba an ira training nga han training liwat han mga regular. Kay an regular nga nagti-training, tikang hit day 1 ngada hit ika-45 days, ika-45 days, aadto talaga iton hira Aadto pa, oo, kampo. Oo. Ano, ma'am, it kaibahan han duduha, han ano in, han ano sa, face to face o diri? Iton usa, ini may-ada nira online. Ah, okay. Oo. Iton makadto hira, iton primero or second day, kun ano it instruction ha ira. Pero kadaklan iton ira training, may-ada hiton nira actual nga training. Pero diri ngatanan nga adlaw, kay nananarabaho man siyempre ha gobyerno. Okay. Oo. An nakadto talaga, an regular, an waray mga nakakaulang han training, kumbaga. Baga diri nananarabaho, Oo. Aadto talaga iton hira, private man o government. Aadto talaga iton hira, tikang hit first day up to hiton iyo pag-graduation. So, 45 days iton, ma'am? Oo, 45 days. Okay. Pero han amon, siring ko pa han amon time, paulit-ulit ko ini nga ginkukuan, an basic, ano? An basic, 2 years. 2 years. Oo. Samantala, yana, pwede ni makuha 45 days. Days, oo. Oo, ganon kaswerte iton yana nga mga kuan balitaw. Tapos, gikuri pa adto an amon na training. Oo, training. Balitaw, ini nga i-grab na sana hiton mga kabataan yana, instead nga aadi kamo hiton na ini nga iba nga mga buruhaton, mas maupay iton na pag-join didi hiton na reserve force kay nakakabulig ka diri la hiton katawhan, kundi iton imo kalugaringon. Ini nga, damo it im nahibabaroan. Nga nadidisiplina ka pa. Yun, oo. May-ada na kita yana 23 minutos an nakalabay han alas 4. Ini nga, iton aton iba nga mamarati, ano, ini nga pwede kamo mag-comment hiton aton radio program. Didi hiton aton FB Live, Eastern Samar Reservist Time. Ayun, oo. Okay, ini nga, an aton yana activity, an aton activity han blood donation, may-ada hini tema. Di ba, ginbuhat ta ini dida ha Alang-alang, comprehensive. Yes, ma'am. Yes, ma'am. An tema han aton yana blood donation activity, Dugong Alay ng Laang Kawal at mga Makabagong Bayani tungo sa matatag na sandigan ng bagong Pilipinas. Ano, asya ini iton aton na pagserbisyo, it aton haros, it aton dugo, it aton panahon, it aton time, aton talaga iton na iginhahatag. Yes, yes. Makabulig la kita hiton aton mga nanginginahanglan. Diri la hiton in terms of calamities, in terms of disaster, in terms of war and invasion. Kundi iton pag, kuan naton, kundi an health liwat. Pag-donate. Pagbulig gihapon. So, ma'am, may-ada ngay-an adto mga usa nga akon sangkay, mga kuan hin pagbulig as a reservist. Siring ko, kay graduate man hiya han ROTC, ginpapa-report ko na la han CDC. Oo, kon may-ada. Yana nga week, siring ko. Mas maupay kon personal hiya nga nakada ha CDC, oo, kay para mas iya mismo personal mabati an mga, kumbaga, iya makukuanan, masasatisfied hiya kon hiya mismo an makakabati han iya mga pakiana. Kay kita na ha aton nga, pirmi kita naka-uniform, so. Oo, kay iton, maupay liwat nga. Oo, nagpakiana man hiya, paano kuno magkuan, pag-update. So, kana, ano mga requirements. Ginsumatan ko an mga requirements, an imo TOR. Ikuan ngani, an, o, an TOR, tapos naman live birth. Live birth, tapos an whole body picture, nga naka-white t-shirt. Educational, an imo credentials. Yan, oo. Asya adto, siring ko naman, report na la ngada ha kuan, ha CDC. At least para mabaro, kuha ka pa mga requirements nga iba. So, sayang, anak. Kay hiya tana nga ka-classmate ko han ROTC. Oo, sana magkuan hiya. Bisa, di ba, han aton yana, nakada ka han aton Christmas party. Ini nga, may-ada kita nagkuan liwat nga adi ha government, kuan didi hiton aton LGU, nga ma-join liwat an vice mayor, may-ada tana didi ha kuan, ha Guiuan. An aton first councilor, hi Ma'am Anak, hi Doktora Ma'am Anacta. Oo. Mabulig. Oo, mabulig liwat hiya hiton BCNT. Hi, an aton na vice mayor didto ha Guiuan. Ini nga bulig liwat na nga, reservist na ngay-an hiya. Ini nga asya liwat nga nakada ngay-an. Aton hiya guest han hani nga may-ada pa ngani niya iginkuan nga mga paraffles liwat, binulig hiya. Salamat ngay-an han mga donors han aton ngay-an Christmas gathering, han aton December 11 na Christmas gathering, Christmas party. Ini nga sana nag-enjoy an ngatanan, ano, an mga paraffles, an aton exchange gift, an food, an nag-share han pagkaon, ngan han nag-join hadto nga Christmas party. Han iyo time, salamat nga madamo, ngan han aton liwat nagdonar han dugo yana nga adlaw. An nagpartisipar han aton mga activities. Damo nga salamat nga naghahatag kamo hiton iyo time. Asya, damo-damo nga salamat. Ma'am, adi na mga comments. Adi. Shout out. Mga katropa, mga tropa dida San Julian, maupay, maupay nga kulop. So, adi pa hin kanan Calbayog. Adi, si kuan, pirmi ni nagkita hi Maris. Kuan ako, maupay, maupay nga kulop. Adi liwat hi Ma'am Grace Osias, ano, salamat hit nagko-comment hiton aton FB Live. Hi Ma'am Grace Osias liwat, shout out mga ma'am and sir, good job. Ini hi Ma'am Osias, may-ada ka ngay-an uniform, ma'am. Ini nga akuhaan na la ha CDC. Hi Ma'am Victoria Ayad, ada ini ha MDRRMO. Shout out, ma'am and sir. Ngan han ira, siyempre, an ira ka-batchmates, kinukumusta liwat niya an Class Mailob, BCNT. Ayun, oo. Yadi gihapon hi Sir Joseph Mabahin, ano. Shout out daw, ma'am and sir, watching from Hilangagnan, Point Mary, Borongan City, Eastern Samar. So, mabuhay ang mga reservists sa buong Pilipinas. Also, I would like to, ano, to shout out an akon mga kabady, ano, an ak mga kabady tikang ha Maydolong, Balangkayan, Llorente, ayan. Sana hit sunod nga magkamay-ada hin activity in magin makabulig kita, ano, para dumamo gihapon an aton mga reservist. Yadi liwat hi Ma'am Naomi Doligon, ano, hi Ma'am Naomi. Iniliw ka namon han amon mga activities, Ma'am Naomi, kay waray ka man namon kitaa. Ini nga, kumusta hiton aton mga katropa dida ha San Julian? Kumusta kamo ngatanan? Sana maka-join kamo hiton aton mga activities nga ginbubuhat hiton aton unit. Oo, asya, usa naman nga ano in, ha? Karuyag ko la i-greet hi Ma'am, ano in, hi Ma'am Doligon ba yun? Hi Ma'am Doligon. Naomi. Taga diin in hiya? San Julian. Ayan, ma'am, ha San Julian, maupay nga kulop ha imo, yana nga ano in, nga kakulopon. Ma'am, di pa gihapon. Shout out han akon mga kaurupo dida airport. Sa maupay nga iyo na pagkulaw. Ada hira, sir. Sir, maupay nga kulop ha iyo ngatanan dida. At least be safety la. Maupay, maupay. Stay safe. Ayo, okay. Yadi Sergeant Tomas Palada, ano, nagkakulaw liwat kuno hiya yana. Ma'am Naomi, ini nga iniiliw ka na hiton CDC. An ngatanan nga nag-comment, ano, salamat han iyo time, ngan hiton pagpamati. Ini nga ito, iton aton mga ka-reservist pa, ano, nga aadi nagkakulaw yana nga diri nagko-comment, comment naman kayo dyan. Para liwat. Siya. Oo. Shout out gihapon han akon mga mga katropa, mga kalagits dida ha Balangkayan, no? Mga kalagits talaga. Mga kalagits. Team Lagits, mga kabagits. Mga lagits na bagits. Ayan. Malipayon in hira kay nakakuha in hira han ira, ano, in pillar pot. Worth 11,000 in hiya, no, sa kaset. So, damo in hira nga nakakuha. Salamat nga, ano in. Haros ubos an mga taga-Balangkayan nga na-active. Yes. Nakakuan hira, nakakuha han one set of uniform. Damo pa man adto an kuan, ma'am. May-ada pa magkakaabot nga uniform. Oo, an waray pa ngay-an, ano, an waray pa ka-avail han uniform, ini nga pag-aktibar la kamo kay hikamo naman it masunod nga tatagan. Kay diri man kamo hiton matatagan, kun siyempre, kun waray kamo dida, kinahanglan mag-aktibar kamo. Okay. Adi pa usa pa, ma'am. Happy watching, an akon katropa. Gihapon an hi Marvin, taga Baypangdan. Maupay nga kulop ha imo tanan. Asya, ano, damo ito hira dida nga nagkikirita yana. Asya, so, iton maupay. Maupay balitaw iton na adi, kumbaga, na-join iton aton mga activities. Kay kun ano iton mga may-ada igahatag, kun may-ada kita mga kalungganayan, siyempre, iton una nga nakaka-avail, iton naaktibar. Yun, oo. Kay kun diri kamo mag-aaktibar, paano kamo matatagan hin uniform? Kay personal man iton nga ma-receive, personal man nga magsi-signature. O diri man pwede it proxy. Oo. Asya iton. Once nga may mag-receive nga di waray signature, yun. O, may-ada nim siyempre barabtonon. May barabtonon. Oo. Maki-question ka. Asya iton, oo. Maupay nga kulop ngay-an kan Second Lieutenant Gary Irving Imgo, Philippine Army Reserve Assistant Battalion S3. Ngay-an kan Ma'am Villaflor. Oh, Ma'am Bernadette Villaflor. Ma'am, good afternoon. Ngay-an kan Sir Staff Sergeant Jeric M. Bintain, ayan. Infantry Philippine Army Chief Clerk, 802nd CDC, maupay nga kulop. Kan Sir Yano, ngan kan Sir Katubig, ngan an usa nga kan Sir Carbonell. Sir Carbonell. Oo, hiya ini it nakapot hiton mga uniform, mga logistics. Hiya iton nakuan hit mga supply. May-ada pa usa yata. Hi Sir Katubig. Hi, an didi ha, an usa pa, may-ada ta pa nangangalimtan. Ini nga, sir, pasensya na kay wara kami makamemorya mga ngaran balitaw ini nga hira nga tanan dida ha CDC. Maupay nga kulop ha iyo mga sir. Salamat hit iyo dedication hiton pagserbisyo, pag-guide ha amon. Yadi liwat hi Noel Discar. Maupay nga kulop. Happy Sunday. Malipayon na ka na yana, Sir Noel Discar, kay natagan ka na hin uniform. Sana pirmi ka na mag-aktibar kamo nga hi Sir, an mga bag-o, an mga ulitaw, ano, mga batan-on. Kay mga batan-on pa ini it ira mga kuan, mga bagits pa ini, pero lagits tuo pa ni Sergeant Carola. Ini nga balitaw, ini nga napabata balitaw, it pirmi naaktibar hiton mga activities. Tuo iton, kay na-exercise man, ma'am. Balitaw, kay diri la na-exercise, nadudugang pa it im hibaro. Nga nare-refresh. Oo. So, ma'am, iton ko, adi, kuan la kita, ano, sa katropa, ano, group chat, that group chat, paki-monitor na la kun san-o an aton mustering. Oo. I-chat na la schedule. Igkukuan iton, may-ada man kita hiton group chat, aton na la iton igpapahibaro. Oo. Iton aton every month nga mustering. So, adton waray pa matag hin uniform nga nag-attend dida, attend la kamo. Kay para masumatan, mahibaro gihap hira, waray ka pa matag hin uniform. So, kon member ka hiton reservist nga nag-active ka, nga waray ka matagi pa yana, hulat-hulat la, may-ada hit nimo. Oo. Mas maupay liwat, ano, iton aton dinhi nagko-comment, ano, kon ira igsusumat kon hahain hira nga lugar. Para liwat makuan ta, maabat ta kon hahain hira. Kumbaga, mas maupay it damo nga nag-iiristorya. Kay, kumbaga, mas marisyo. Ngan mas damo iton aton nahibabatian nga mga impormasyon. Asya. Yadi hi Ma'am, ano yan, yadi an pinakaaktibo namin hiya, hi Ma'am Christina P. Norumbaba, ano? Watching from San San Saturnino, Borongan City, Eastern Samar. Merry Christmas daw to everyone. Yan. Nag-greet na ikaw, ma'am. Kay siya ni very active hit aton group chat. Salamat, Ma'am Bernadette, han imo gift. Para han akon, salamat, basta salamat. Han akon liwat na kay naging ka-exchange gift. May-ada ko gift nga kuan. Irinmon. Irinmon. Balitaw. Salamat han bisan pa kun diri kita parag-inom, at least, gift na iton na, kumbaga, grasya liwat iton nga ginhatag tikang ha kasingkasing. Nagpapasalamat ako han akon ka-exchange gift. Salamat gihapon. Merry Christmas ngay-an. Merry Christmas, ano, kay advance. Haros kada gab-i may-ada mga Christmas party. Ito, ito. Karuyag ko la magpasalamat han akon, kinakatanggap ak hin usa ka plantsa, no? Diri na ko kurian hit pagplantsahon it akon uniform. Oo. Salamat. Maupay. Ay la pag-ura-ura kay malubad. Balitaw, ini nga, salamat balitaw, damo an aton dida mga kuan nga gigagamiti talaga. An aton mga kuan yana han aton mga Christmas party. Ginpa-raffle han aton Christmas party. Salamat gihap, ma'am, han akon ka-exchange gift. Sana maupay adto. Sandals adto ginkuan ko. Wow. Ginregalo ko. Kun hin-o nakadara adto, ilob la anay. Sana tuig. Sana tuig. It problema kun lalaki an nakakuha han sandal. Oh, or igreregalo na la niya kun may-ada niya panlalaki adto, panlalaki. Panlalaki adto. Kun babaye nakadara, salamat. Bangin unisex. Pwede babaye, pwede lalaki. Oh, pwede. Kasi adto. Nagkulang na akon oras adto nga time. So, kun ano ra ak nabunot diha han tindahan, yun na. May Sergeant Carola, pwede man magsandal. Ano, Sergeant? Pwede. Oh, pwede daw, pwede daw ni, ano, iregalo. Oo, balit kay may-ada man kita kabugtoan, may man anak. O, pwede maggamit. Damo didi iton aton na nagko-comment, iton aton comment section. Oo. Asya mo pa. Nasiring hi Naomi, next time kuno, harana caroling on air kita. Pwede man. Oo. Oo. Harani na para man katsarit, ma'am. Oo. So, hikita, so, hikita, ma'am, it mamamasko, hikita it makanta. Mamamasko, oo. Tapos, ija-GCash na la hit, ano, hit mga viewers. Akon GCash number, ihatag ko na. Balitaw, Christmas caroling. Pwede kita magkanta balitaw hin Christmas song. Kay kakulop, ma'am, may dako na gintagan na akon GCash. I-GCash na la. Pati na Sir Tomas. Sana all may GCash. May-ada igin-GCash. May sulod it GCash. Balitaw. Waray sulod pa ni. Ini it importante hiton Christmas, iton pagpasalamat ha Ginoo. Yun, oo. Nga, kumbaga, kalipayan ta liwat nga siyempre, may-ada kumbaga, pagpahinumdom nga asya ini an kapanganakan han aton kuan, kumbaga, han aton makagarahom nga Diyos, an iya birth, December 25, Christmas Day. Kumbaga, asya iton nga nagraray ha kita kay natawo an aton magsaralbar. Asya na, kumbaga, matitikangan na iton aring asid gab-i na nga 16. Asya, katsarit na. Una nga katsarit, December 16. Oo. Oo. Caroling time na. Sanglit an mga kuan, an mga may-ada, mga hatred han kada usa. Makanta na ni Sir ni. Sana mangibabaw it paghigugma. Oh, yan, oo. Oo, totoo ito. Oo, ito nga magpatawaran na ba? Magsarangkay na. Oo, hi ako, kun hin-o ka man, napatawad na kita. Balitaw, kinahanglan talaga kay diri ka ngangat ha langit hin may-ada nim hatred didi it im kasingkasing. Balitaw, oo. Kinahanglan, baro kita magpatawad. Oo, kinahanglan tawo la kita kasi kita Ginoo ngani ini nga nagpapatawad, hi kita pa ba? Balitaw, ini nga mas maupay iton na kinabuhi nga waray nim dara hiton imo kasingkasing nga hatred. Kay, kumbaga, full iton imo kalipayan. Oo. Asya iton nga magaan sa pakiramdam. Asya, asya. Malayo sa sakit kay di ka magkaka-heart attack. Balitaw. Di ka magbibilang konsumisyon. Magninimdumon ngani nim iton mga magraot. Siyempre, madidepress ka, magkakasakit ka pa. Mas maupay iton positive mindset. Kumbaga, ngan inuupdan hin maupay nga pamatasan. Siyempre, iton pagtuo ha Ginoo, inuupdan iton nakikita iton imo maupay nga buhat. Ini nga, paano kita magiging effective kun dida nga ha aton kinikita it diri maupay? Yes, yeah. Di ba? Kay gidadako nga kuan balitaw iton pamatasan. Oo, kay it kamapaubusanon. Biyambo la kita. Totoo, it kailangan talaga, ano, in. Permi la buotan. Permi la buotan. Depende liwat. Diri naman pwede nga pagkukuan na ngani kita, depende, may-ada man kita siring-siring nga mga balaod. Kinahanglan liwat aware kita hiton. O, diri naman pwede nga pagtatalampigosan na la, balitaw kita. Ini nga, siring ko pa, diri nakain. Kon mahihimo talaga, be nice la kita ngan. Siyempre, igkuan ta ha aton hunahuna nga swerte la gihap kita kay it iba ngani, di ba? It iba ngani, bisan kon kuan, may nira mga sakit, hi kita. Yan, hi kita. Di ba? Usa iton nga igpapasalamat ta ha Ginoo nga in good health la gihap kita, bisan kon damo ta gintitrabaho, bisan kapoy. Asya, bisan kon natikabata la gihap kita. Bisan kon, kumbaga, natikalagis to pa ni Sergeant Carola, natikabata iton imo pag-abat. Kay siyempre, naaktibar ka man. Updan ngani nim hin pag-inukoy la hit im balay, atara. Wara nim makukuan, kumbaga, it imo health talaga. It aton mga pangidaron, kinahanglan na kita hin, kumbaga, nag-iiro exercise. Exercise, yan, oo. Tapos, inuupdan hin malipayon nga panhunahuna or mga buhat nga productive. Totoo ito. Watching from Maypangdan, ano? Maypangdan, Borongan City. Shout out BCMT. Hi Ma'am Marvic Agda. Ayan. Maupay nga kulop ha imo, ma'am. Salamat, sis, it imo pag-comment. An aton pa dida mga katropa dida ha Libuton nga pinangungunahan ni Private Adelfa Rivera. Usa ta liwat ini Good afternoon, ma'am. Naaktibo hiton aton katropa. Kay wara hiya yana pakakuan han aton bloodletting kay may-ada niya mas importante nga ginbuhat. Pero miniting anay kami han amon yana nga adlaw meeting, han isa pa nga kuan, amon na organisasyon. Okay, okay. Asya ini nga, siring ko pa, it imo oras, it imo panahon, mas maupay kon diri la nim igiinukoy, igkikinuan dida hin usa nga ligid, kundi magin produktiba, kumbaga, magin produktibo ka hiton imo adlaw. Ngan pinakaimportante. Waray sayang. Oo. Malipay, pilia nga magin malipayon ka. Oo. Lalo na aton nga pangidaron yana. Diri na magkinonsumisyon. Oo nga, diton kailangan permi la positive. Oo. Lipay, tapos in spite hiton mga difficulties in life, ano, ma-overcome ta iton. Totoo iton, ma'am. Especially sugad ha akon nga maestro ka, no? Damo talaga it, ano, damo iton mga struggles, sugad hit panutdoan, naharap ka hit kabataan, pati hit mga parents, co-teachers nim, ano. So, kailangan talaga always positive ngan palayon. Maaram ka mag-adjust. Oo. Asya iton nga, siring ko pa, pilia ta la gihap nga magin maupay. Be nice always. Kumbaga, diri da, siring ko pa, depende. Kumbaga, ginyayakan ko ini. Pero, ini nga balitaw, depende hit sitwasyon. Pero, mas maupay iton magigin mahiyom-hiyom ka la nga. May-ada sinisiring nga positive thoughts, positive mind, positive attitude. Mahiyom-hiyom pero firm ka hit imo trabaho. Yes. Di ka pwede pag, ano, intak-taakan. Effective. Effective. Oo, may-ada, kumbaga, dida hit panarabahoan, it imo output, kuan, kumbaga, kuan hit imo trabaho. Kumbaga, diri ka nagpapabaya. So, kuan gud iton. Ma'am, adi magpapasalamat ako han akon, han yana nga semana, han akon, baga, trabaho na, baga, challenge. Salamat hadton association dida ha San Mateo. Kalimot na ngaran. Oo. Basta, salamat, nagtaga ta kamo hin isda. Wow. Ada, alaga la ito niyo dida. Ay, maupay. An imo mga tilapia. Tilapia, oo. Tagan ko hin one five. So, upay na niyo dida pagkataman. Padagkuan niyo, maupay. Oh, balitaw para makabulig, yun, ano. Oo. So, aton mga iba naton nga katropa, mga reservist nga may-ada niyo source han tubig, time na. Pag-alaga na kamo. Oo, ano, kay eksakto, adi hi Sergeant Bardahi, taga kuan, BFAR. Makakabulig ini hiton paghatag hin mga seedlings, ano? Oo. Ada na kuha city. Ha, kuan, ha city. Yeah. Sa City Agri. City Agri. Pero nakuan ka liwat hiton mga isda. Oo, asa ta kon kinaptan niya na, pag-culture. So, makakabulig ini, urog na ilabi it mga asosasyon diri hit mga baro-barangay. Iton aton damat mga ka-reservist, ano, mga katropa, pwede kamo mag-organize hin association nga. O, yan, oo. Oo, diri hiton iyo tagsa-tagsa nga barangay. Adi hi Sergeant Bardahi, makakabulig ini. Oo, crabs, in terms hiton na tilapia. Kuan, pag-isdaan. Crabs kuno. Buligan ta kamo. Oo, crabs. Crabs ngan tilapia, iton iya mahibubulig. Oo. So manggagaling ha iyo, sir, an kuan, an mga An similya han mga tilapia, matikang ha amon. Pero an crabs, pamamaliton didto it mga kuan, fisher folks nga na mga catcher, nagdadakop. So, tutdoan gihapon pag-ataman kon paunanhon. Kay dako it market it crabs. Kay, asya. It tilapia, sir, diin pwede ig-alagaan? Pwede hiya dida hit farm? Oo, pwede. Salog, pwede. Salog? Oo, kon may niyo kuan, tubig nga kuan, makusog, tapos makuan burabod. Didi kasi ha ano in, ha Kampisao, Balangkayan. It problema la kasi in, pag nauran ngani o dako it ano in, it Nabaha. Nabaha. Naapong didto it balay. Oo. Asya nadako it tubig. Nadako it tubig. Nadako. So, maupay kunta didto kay ano in, may nira didto. Pero sapa. Nadako it tubig. Source ng tubig. Kuan iton. Pero kon ano nga bulan hiya nadako, may season, oo, may iton season, timing na iton dida. 4 months. 4 months sa pag-culture. 3 to 4 months. Ano, sir, it bubuhaton? Like, for example, kung Kakadtuon namon, i-inspeksyonon namon iton area, i-assess namon. Oh, pero kay gawas naman kon Balangkayan, gawas na Borongan, Borongan it akon kasi vicinity iton area. Pwede gad makadto naton hiton iba nga adlaw, baga, waray opisina. Oo. Oo, kay, so, kay May bayad hiton, sir, may bayad. Waray gad iton bayad, labi na mga tour katropa. Bulig. Bulig, okay, bisan ma-civilian, may iba nga kuan, libre. Hala, kay serbisyo. Kay mag-aataman kita hin ano, hin tilapia didto ha Balangkayan. Yun, oo, maupay iton. Kay may-ada didto salog nga ano in nga. Ada kita maaro hiton kuan na Balangkayan na. So, ada kita BFAR. Okay. Introduce ko ngadto BFAR. Oo, balik kita ngadi han aton, ano, mga katropa. Iton nga kana Sergeant Anthony Bardahi nga hi Sergeant Carola, gin-istorya. Dara ka mga serviceman hira. Asya iton it ira mahibubulig, ano? Mahibubulig ngadto hiton aton mga katropa nga nag-aalaga, mag-aalaga. Pwede nga naman kita, sir, ma'am, mag-ano in, ano, bumulig kita aton mga ka-reservist. Dida hit kada bungto. Waray pa mga livelihood. Yun na, oo, ano? Kada bungto. Oo. Kuan. Para at least may-ada hito sa, hit aton kagrupo dida hit, like for example, ha Balangkayan. It aton mga ka-reservist didto, magkakamay-ada man la da man nira ano in. Grupo, organisasyon. Organisasyon ngan extra nga extra income. Oh, extra income. Ngan nagkakamay-ada da man hin unity an usa nga kagrupo, oo, ngan camaraderie. Dara hiton iyo kuan. Dapat mabubuligan. Maupay iton. Labi iton community. Oo, kay maupay man liwat iton kapanuyoanan. Kon may-ada, kon siyempre ada man iton iyo bylaws nga pagbubuhaton. Asya. Kay kada So maghihimo pa ngay-an kita hin bylaws. Oo. Kung so, ano, kay organization man ngay-an iton hiya. Organization niya, no? Tapos an mission, an vision, kailangan kompleto. Tapos naman, pag mag-member ka, diri la kay usa ka bulan, kundi 5 ka tuig. May susustener ba? Oo. Okay. Kaya, willing ka ba, so kabat aton nga willing kita reservist nga Willing ka ba mag-serve as volunteer? Oh, yan, no. So, kabay iton, para sa association, kay may-ada man willing ka ba may-ada man mga objectives dida iton iyo bylaws. May mga trabahoon man. Asya, para magin strong it amon. Activity man niyo, yun. Asya, para magin strong it amon, ano, in, didi ha Balangkayan, pag kukuanon ko la an akon mga kabady, an ak mga katropa dida, an ak mga katropa nga lagits, kay asya it ira karuyag naman. Lagits nga bagits. Lagits ngan bagits. Ayan. Asya, maupay iton, sir. Salamat. Oh, yun, oo, kung ano, adi la kami, adi ma'am, adi ako ready. Paghirot kita, ano, it aton, maiba naman ako. Sige. Baby nato, excuse me, ano, kay dara ini han successive nga pagpiniraw, ano, han aton nga events. Oh, dire-diretso. Sugad han akon, dire-diretso, waray. Excuse me. Udong-udong. Christmas party naton han reserve, tapos sundan pa han Christmas party han city. Yun. Ta kay giuran, eh. Oh, yun, oo. Asya iton nga medyo diri nakakaya. Siyempre, it natigurang na kinahanglan gihap. Maupay it aton kuan pa, makusog pa it aton resistensya. Maupay siguro kon may na-sponsor hin mga vitamins sa aton, ano? Oo. Hinubay. Ngan, diri bisan may vitamins, basta imo inaabuso talaga, sobra it pagpiniraw, diri nadadara. Asya, kailangan gihapon hin, nakakapahuway. Kailangan gihapon hin 8 hours nga rest. Yun, kinahanglan. Importante. Kay ini nga, kuan kasi it aton panahon yana, danay gipapasoi, danay naman giuuran, pag nakakauran kasi, dara it climate change, ini nga, gikukusugi. Pag nakakaadlaw naman, gipapasoi. Asya iton nga naga-adjust iton aton lawas. Sanglit, mga ka-reservist, ano, ini nga paghirot kita hiton aton health kay para liwat kita makakuan hiton aton mga activities kay ini nga urog na ilabi kay iton aton mga kuan, iton aton na mga ka-reservist, di man ubos kabataan, hi kita nga mga medyo adi na, mga nabagits na. Yes. Ini nga kinahanglan maghirot kita. Kasi health is wealth. Yes, health is wealth. Kay siring pa, di ba na-mention na yun, ani nga, ayaw kita pagkinaon hita mga bawal kay madugang iton aton mga kuan, allergies kon may-ada. Balitaw. Asya, asya, no? Iton epekto talaga hiton mga processed foods, delikado iton aton panlawas kon nauura-urahan. Asya, asya. Sakto la. Sakto la. Balitaw an aton mga nagin activities han yana nga December. Nagkamay-ada kita hin pan-shot duha ka beses, ano? Di ba nagkuan kita, tapos an bloodletting, an aton mustering, an aton, ano pa adto, an company assembly test. Yun, oo. An Alpha company assembly test. Tapos han aton nga blood donation. Damo an aton nagin activities yana nga December. Clean up drive. Oo, tapos nagkamay-ada kita han clean up drive. Oo. Ini nga, siyempre, kaupod na iton it pagproteher iton aton health. Diri la pagserbisyo ha katawhan, kundi pangalagaan ta da man iton aton kuan, kalibungan. Siya. Upod na an aton Christmas party. An aton Christmas party, nga ngatanan nag-enjoy. Oh, salamat, Sergeant Carola, ano han imo didto ini nga kuan, kumbaga, pa-Christmas nga pagkanta. Balitaw, oo. Asya ini iton amon pambato didi hiton, in terms hiton mga kuan. Sunod nga Sunday, ma'am, makanta na hi sir. Oo. Christmas song naman kita. Sige, sige. Oo. Kay tikang naman, bangin naman pa GCash, GCash, igkuan na. Paya Naomi, ha, adi hi Sergeant Carola, mag-Christmas caroling kami didi ha on air. Balitaw. Ini nga, sana maupay da man kon aadi ka para mas ma-enjoy, ano? Oo. Iton pagjujuitan niyo nga Naomi iton aton caroling. Balitaw ini nga pagpaiba naman. Kasi siyempre, Christmas naman iton aton kuan yana. Mag-year end na, tapos makuan na naman kita hit next year. Iba na naman nga mga activities. Yun, oo. Ano, an mga nagkatatagan, kinahanglan mag-attender. An nagkatatagan ngay-an hin one set of uniforms, ano it masisiring, sir? An natagan han, an one set of uniform, kailangan talaga naton umattend, ano? So, kailangan ipakita naton an aton suporta han aton organisasyon, ano? Labi na han pagbulig han aton community kay kita man, hikirita la gihapon iton mag-ano, mabulig ha ira iton mga tawo nga nangangailangan hin bulig. Ayan. Siya. Adton mga waray pa matagi liwat, bulig la kamo hit aton mga activity kay pirmi iton, may-ada iton para ha iyo. May-ada iton. Kay iginlilista man iton. May-ada hiton nagkukulaw-kulaw. Kumbaga, may-ada hiton nag-a-assess kon talaga naaktibar ka. Yun, oo. Tapos, kon makada ka la nga maaro ka la hin uniform, nasiring ak ha im nga diri ka hiton tatagan kay di ka man naaktibar. Asya iton ngan kinahanglan magpakita ka. Asya, kailangan adto na, an natagan na, kon ano man activity, pag ma-attend kamo, kaka-attender ba? Kon bakante, sugad iton, yun lang mapapaabot ko adto mga nagpaka-avail. Sugad man han wara gihapon maka-avail, ayaw kamo sawa. Attend kamo it mga activity. Pagkakamay-ada gihap kamo hito. Oo. Ilob la. Hulat la kita. Oo. Oo, kay Hi ako, naghinulat ak hit pira na ka tuig. So, Naka-avail gihap. Natagan gihap. Maluoy la yana. Matagan pa ngani ak, ihatag ko na hiya. Bali, tawa, ito imo luma, ipahiram na ito, wara. Oo, na kon luma, pakipakita la ako, na ihatag ko. May-ada ako didi kilala, ano in, ano, pero kay, kuan pala kasi hiya, ano in, second class, an iya kasi boots, an iya combat kasi kuan, ano in, it nga, nag-uukal-ukal na. Ayun. Ayan, so. Ginpapatahi man la it hiya, ginpapatahi, balitaw. Asya. Kan akon combat, ginpahuram ko na han may nag-training han officer, diha ISO. So, na-combat, ginpahuram ko ha iya. Yana, wara ko na aroa, ihatag ko na ito na iya. So, dako na ito nga bulig. Hin-o adto, sir? Hin-o adto? Di ko makuan an ngaran pa na. Officer hiya. Kuan. Lalaki, sir, lalaki, lalaki. Taga Bugas. Taga Bugas adto hiya. Okay, parang kilala ko hiya kanin, parang nagkita, parang nagkita kami kanina ha, kuan, ha, compre han aton blood donation. Nakadto hiya, parang na-open it niya nga naghuram. Oo, waray pa niya. Yun, wara ko la ka kuan. Maupay pa adto, sir. Maupay pa adto. Kay bag-o pa adto nga imo, ano, yung combat. So, ganon kita iton magkuan. Siyempre, kay karayag ta man nga may-ada sumunod ha aton. Oh, yun, oo. Ngan karayag ta man makabulig. Iton aton mga igkasi ka-reservist or mga katropa nga nagkikinahanglan talaga. Kay kun officer ka talaga, kinahanglan talaga hin PHILRPath ngan boots dida hiton field kay aada man iton hira adlaw uran. Oo. Na siya. Urog hin mga practical, mga pagmamartsa-martsa, mga practical nga mga activities, nga kinahanglan talaga hiton field. Na siya. Kinahanglan talaga naka-boots kay it protection hiton aton siki pag nahibang, ma-injury ka na. Makuha rin lugod ito. Asa balitaw. Okay, karuyag ko la ngay-an, ano in, ipasabot hit aton mga, ano in, co-reservist nga iton PHILRPath uniform, ginkukurian iton hit aton, ano in, like, for example, hi ako, it akon PHILRPath, akon in hiya gintagan hin panahon na na-attend ak hit different activities didi ha kuan ha CDC. O nagti-teach ak didi ha ISO Main or ISO Maydolong. Ginhatag ko it akon knowledge, gin-share ko ha ira. So, dida hit nga ak mga ginbubuhat, siya na inin kapalit. Oo, diri la kay sa kita pan ha radyo program, nagtututdo liwat kita dihit mga eskwelahan. Oo, kay kun may-ada mga pagkikinahanglan nga kinahanglan kita umugment ngadto, waray naga-instructor hiton mga military subject, kinahanglan andam kita. Ngan iton aton mga expertise, aton mahi-share nga hiton mga state universities, mga ROTCs, mga naga-ROTC. Kay siyempre, kinahanglan may nagtututdo hiton mga subject. Dida hit aton mga, ano, mga katropa, kun may-ada man niyo mga talent, kun ano it nga talent nga aada hit iyo nakatago, i-share niyo kay sayang. Sayang man, ano? I-share niyo kun ano it iyo talent, ayaw niyo pagtinagoa kay di it higagamitan. Ngan makikita, ngan matatagan kamo hin value hit iyo, ano, in pagbubuhaton. Oo, balitaw. Kay asya man iton it aton pag-acquire knowledge para mahibaro ka ngan makabulig, makapagtutdo liwat kun ano it im nahibabaroan nga diton iba nga diri pa maaram. Asya, totoo. Oo. So, ang importante, sige. Oo, kailangan maka-attend han mga aton mustering, an iyo attendance, an iyo presensya, in dako nga bulig iton. Oh, kay limitado naman iton aton oras, ano? Igpapadayon ta iton aton paghirimangraw hiton aton next Sunday, hiton aton programa Eastern Samar Service Time. Parting shot hiton aton mga namamati. Okay. Damo-damo nga salamat aton mga, adi nga mga nag-comment. So, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Karuyag ko naman magpasalamat, ano, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Thank you very much kan, yadi, hi Ma'am Meli, Ma'am Eliza, watching. Maupay nga kulop ha imo. I would like also to thank to our sir, kay Sir Alkin. Alquin. Alquin. Sir Alquin, salamat nga aada ka pirmi hit amon, ano, in, master control. Master control. Oo. Thank you so much, ano, in always pag-support. hit amon, ano, hit amon programa. Hiton aton station manager, kan Ma'am Ruth Rivera Abunda. Hiton nagpamati, nag-comment hiton aton programa, Eastern Samar Service Time. Kan Sir Alquin, hiton didi ha aton, ha technical, kan Ma'am Sok. Damo nga salamat po han ngatanan nga nagpamati, nag-comment, nag-like han amon programa, Eastern Samar Service Time. Okay. See you next Sunday. So, bye-bye. God bless. God bless everyone. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Nagbibiling ba kamo hin matin-aw ngan malinis nga tubig? Marasa pa. Borongan Clear Water Refilling Station. For free delivery, contact 0906 892 3770. Tubig nga malinaw, matin-aw, malinis, marasa pa. Borongan Clear Water Refilling Station. Nahimumutang ha J. Bucar Street, Barangay G, Borongan City. Borongan Clear Water. Marasa pa. Dahil sa sunod-sunod na balita ng mga lindol sa bansa, madalas naririnig natin ang mga terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng